Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain? Masuk. Kan dulu tombol subscribe ya. Ka manga awak lai ko? Gini gia. Cubolah main HP awak lu. Rancak-rancak cewek ko ah. Kalau awak lah tuo ko cewek rancak-rancak lah nampak. Instagram je awak. Instagram ko baa lo caro main ko. Ha, ko sia lo ko? Cak ayah. Eh, Ajo mah. Eh, manga yo? Oh, nak caliak mandang ni, eh. Duduk-duduk siko lah. Yo, yo. Manga yo? Ado. Caliak HP yo. Kalau ado HP dah nang salang, HP ang lai lo mo. Nak manga yo? Lai sibuk yo. Ndak ado dah, mamain ni. Manga yo surang, eh, mah? Terus ka manga lai mo, tau mo den duda. Akak ang mo ndak muah jalan lai doh. Tingga dah. Baliak. Tu cewek je kini kah? Yo, ado cewek ndak? Cewek, cewek je lah. Eh, HP awak tingga rumah. Leh, ha. Leh, bapakai HP ang. Baik, awak japuik anta lo dah. Yo, anta lo. Ma suyuang di lamo nah. Yo, kamai. Nak tasangkuik lo kaki ko. Eh, Jo, lah lamo Jo nunggu. Lamo nang, dek ka pulang jak lah. Lai ado paket ah? Lai. Lai ado? Lai. Dari ko ndak ado tadi tu, bia den balian. Banyak nanti Jo tu. Eh, bandak adang pulo. Biaso peti Jo ndak ado lah. Magang adang. Yalah, ko ni cewek je jadi. Yo, mano? Lai dah. Cewek lah. Ko cewek kan. Bak lencak. Lencak ya. Lencak kan? Ado nomor WA tu ndak? Nomor WA. Nomor WA, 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 WA tu napo namo ndak tahu dah. WA. Ah, yo, yo, WA, WA. WA, WA namo. Pandai je main WA. Pandai je main WA. Pandai kan, ah, cubo tunjuakan se lah. Tadi mah cewek deh. Nak ado je caliak di Facebook ini. Oh, nak jo pangicuah tu maleh, Wak, yo nak ai. Ko ka manga lai ko? Acara ni ko? Acara nak ado kecirian nak takuik surang. Eh, sibuk yo? Ndak, duduak siko je. Ah, batanyo je yo. Ah, tanyo anang. Ado, apo namo eh? Urang nyabuik ko, mode ko. Apo tu? Sabuik lah. Apo dah? Ah, baa namo eh? Baa kok urang Minang ko padusi nan mambali laki-lakinyo? Baa? Baa kok urang Minang ko nan, baa tadi yo? Tunggu banta yo. Apo dia? Eh. Apo kecek baco nah sinan? Apo cek tadi? Apo cek urang batanyo tu? Apo cek? Baa kok urang Minang ko padusi nan mambali laki-laki, cek? Mambali baa lo kecek ang ko? Bawang ilang. Ndak tahu mambali, cek. Oh, sia namo, sia namo itu? Si Il, sia ko? Si Il. Yo, si Il. Oh. Liek dulu lah. Ha, kenal yo? Ha. Tahu, ndak cewek encak nampak den nyo. Cewek eh, ma cewek eh tu. Kama tu nyo tadi? Laki-laki nan mambali padusi. Yo. Eh, padusi nan mambali laki-laki je. Ba yo. Nyo yo pado tu murah. Ha. Nyo kalau disabuik mambali, nyo ndak do mambali doh. Kecek urang-urang dahulu eh, kue. Yo. Bawang ilang. Bawang ilang tu baa je? Yo, pado tu uang ilang ko bukan uang itu ilang, bukan model tu. Jadi, nan uang ilang ko, kalau urang tu nikah sasamo urang Minang, ndak ado nan bawang ilang doh. Istilahnyo tu urang panjapuik, model tu kecek urang. Model tu. Yo, model tu, lai ngarati ang tu. Kalau mambali-mambali tu ndak istilah urang awak tu doh. Nyo mambali, ceh. Nyo andian tu yo. Ma tantu dah. Namonyo si Il. Magang dah. Caliak lah, caliak. Ado lah cek, cek leh, ah, cek panjang, ah. Ado leh. Dia batanyo panjang je, nak tantu dah, dah. Si Bui, si Bui. Si Bui? Yo. Si Bui mah. Si Bui Ilie tu, ah. Ah. Tanyo tadi. Apo dah? Ah, apo cek dia? Caliak lu yo, Jo. Kok pai wak ka umah urang bagalek, baa kok litak taruih pai wak, cek. Tu? Padahalnyo wak lah makan rumah. Tu je. Tu je. Tu mangko urang magalek tu, kalau urang magalek tu mamasak-masak eh. Tu mangko tibo di sinan. Nyo lah diagak paruik urang galitah. Iyo, awak di rumah lah masak lo jo. Lah makan lo. Ya mungkin ndak lamak masakan urang rumah ang. Masakan urang rumah magalek nan lamak. Urang rumah, awak alun punyo urang rumah. Lah, ado urang punyo. Tu nan patang tu sia? Nan patang tu kawan. Oh. Jo tahu lah kan. Jo ko. Jadi wak cewek wah, Pak Jo. Iyo, mode tu. Kalau rumah urang bagalek tu, yo litak panjang e paruik. Ah, sabab ndak? Sabab eh. Awak rumah urang bagalek tu 30 kali nang makan, kini ang makan, beko santa duduak santa makan lo liak. Duduak santa makan lo liak. Ka pulang ko suruah naiak 5.000. Beda jo rumah makan, mamakan kini ko. Makan nan kini ko jo randang lah 20.000. Baa makan nan cocok. Eh, indak bincang dah. Tu mangko litak paruik, litak panjang paruik ang. Yang tu 5.000 sonanyo. Sia nan batanyo ka ang tadi tu? Sakik ke baa ko? Samo lo sakik jo ang badan. Asa itu ang tanyo ang ka den. Tok urang anjiang badan. Ado weh pacah badan. Manganduang ni. Ai. Yo. Ale. Main berang tu yo. Yo, ang patanyaan ang tu sumagang je, Pak. Nan jalan lain je lah. Dah awak, nyo batanyo ka awak, awak ndak tahu lo doh. Tu tanyo lo. Nyo main berang eh. Yalah, yalah, yalah. Kan tu patanyaan itu dia. Ado jo liak. Ado. Lah, banyak tanyo lah, nyo andi-andi. Tiga nganti kawan ang tadi. Ah, tanyo dah, baco lah. Apo dah? Apo tanyo dah, bia den jawab. Wah, wah. Apo yo? Mano tadi tu? Ah, ko ja. Baa kok satiok 17 Agustus, urang panjek pinang, ceh. Manga ndak panjek batang sungkai, ceh? Panjek tang listrik, tang kambia kan banyak lai, ceh. Yo, sakik. Itu ang tanyo manggaran? Iyo, ceh. Ang jawab lah surang, ndak tantu urang jawabannyo doh. Terima kasih telah menonton video ini dan jangan lupa like, comment, share,